सत श्री अकाल जी सारिਆਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਮਾਈ YouTube ਚੈਨਲ ਤੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਆਏ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ। ਤੇ ਅੱਜ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਚਰਸੀ ਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਕਰਾਂਗੇ ਰੰਗ। ਤੇ ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮਤਲਬ ਜਿੰਨਾ ਜੰਗਾਲ ਜਿਹਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਜੜ ਜੁੜ ਲੱਗੀ ਸਾਰੀ ਲਾਤੀ ਤੇ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਰਹਿੰਦੀ, ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁਣ। ਤੇ ਦੇਖੋ ਜਿੰਨਾ ਹੋ ਸਕਿਆ ਉਹਨਾਂ ਆਪਾਂ ਹੱਥ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫੇਰ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਤਾ ਤੇ ਹੁਣ ਕਰਾਂਗੇ ਰੰਗ। ਤੇ रंग ली मशीन आप ले आंदी आ वाली कंप्रैसर कहने जिन्हों उत्ती ये गन पक्की हुई आ, ये ले आंदी। ते रंग रुंग सारा हुण पहले आप मारांगे प्राइमर प्रूमर सारा मार के फिर उत्ते करदे आ काला रंग। देखते हैं जे प्राइमर सुक गया तो काला रंग आप नाल दी नाले मार देंगे उत्ते। ते अज फिर ये उत्ते मैं मारिया नहीं हैगा, ये उत्ते जर लगे, चलो ये लाए देना इस करके उत्ते आपां कुछ भी नहीं करिया हैगा। मतलब कि चरसी दी मेन आपां उहदे उत्तों सारा ही लाता जंगाल जिहा। ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਰੰਗ ਤੇ ਆਜੋ ਫਿਰ। Cause you say those things, then shut me out. Got no clue what you have found. I'm a rose in thorns, but you cut me down. It's wrong, I can't make right. I love the bird below you, said myself that this is the last time. To the ground, you're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the bird below you, said myself that this is the last time.
shut me out. Got no clue what you have found. I'm a rose in thorns, but you cut me down. It's wrong, I can't think right. I love the bottom below. You tell myself that this is the last time. It's wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew the truth. I hurt myself for you. I know the truth. Oh, now I know the butterflies fly with me tonight. These feelings inside, butterflies fly with me tonight. I'm down to the ground. You're dragging me. It's constantly. No, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free.